I found the love tonight. When the sun goes down, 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 down. I found the love tonight. When the sunrise comes, I feel alright. Liza. Liza. Kaži mi Liza, gdje se ti tu nalazi? Ja se nalazim na aerodromu Lisički jarak i skačem na 3000 metara. A hoćeš sa 3000 metara u tandemu? Da, u tandemu. Koliko si mi rekla malo pre, to ti je neka odavno neostvarena želja. Nadam se da ćemo ostvariti uspešno. Sigurno. Kako su tvoje očekivanja? Pa da će biti malo strašno na početku, ali da ćemo svi biti zadovoljni. Da ćemo biti svi zadovoljni. Da. Dobro. Se ja malo odmahnem da se vidi oprem? Može. Jedna lepo bitno pitanje, da li mi veruješ? Da, ja verujem u ljudima. Ja uvijek verujem u kao ljudima. tvom tandem masteru, odnosno tvom pilotu koji ste provoziti sa 3000 metara, 200 km na sat i bezbedno i uspešno prizemljati. Verujem. Vidimo se po letanju. Vidimo se. You'll find us chasing the sun. When the city lights fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. And now it feels so amazing. Can see it coming and we'll never grow old again. You'll find us chasing the sun, chasing the sun. 1500 metara. Kako smo? Dobro, Adrenalin je ne krenuo da struji po venama. Krenuo je čim smo stigli na aerodrom. I pre toga. Idemo do kraja, jel? Da, da. 3000? Da, pa dole. I na 200 na sat. Da. You should always have in mind that the days go by like the wind. Let's try. Your body's rated R. When we step in a function, you know we in control. Cause the beat's so hot that it melts and it burns right up and you can't let go. Can't let go, can't let go, can't let go, you can't let go, can't let go.
Opa! Možeš uspjeti. Evo. Malo su mi teške noge. Bilo dobro? Super! Je li bolje ronjenje ili skakanje? Skakanje i manje strašno. Evo, pozdrav. Čestitam. Hvala. Ajde. Evo budući putnik. Budući, definitivno da. Turn it up now.